Aru bi ekbar welcome kuri ase. Aji la video toh WhatsApp aro social media te viral hoa laga ekta plains manu tourist Nagaland aha laga, tai moi khan laga jaga te sai kena tai mane satisfied nohoa laga, tai khushi napa laga, etu opor te moi video banabole ase. Nagaland, Switzerland of India. Nagaland for Christ. Naga manu sobse imandar aro sobse bhal bhabna kura. Aro Naga manu sobse English talking ase koina manu khan ena biswas kura. Sobse bhal sundur jaga ase koina Naga moi khan ke ena biswas kure. Ena kura laga. Etu opor te moi khan toh eku bhabna kura nai hoile bi etu ekbar apni khan etu video ekbar sabi. Koa nishina, moi khan Nagaland toh special package bi moi khan ke dia ase. India la Constitution Article 371A, moi khan Naga manu karne special package dia ase. Aro India state major te 98% tu Christianity state ase koina, ekdam imandar ase koina moi khan Nagaland te manu eneka bhabna kure. Aro likha pura line te bi moi la first language tu English ase. Etu para English talking hobi studies line te bi bhal ase, imandar ase koina moi khan ke eneka bhabna kure. Hoile bi etu ground reality moi khan tu najane. Hoile bi manu khan, bahar manu khan aha para, bahar manu para ahi kena tai eneka koi ase. Etia bi moi khan toh etu manu ke hi apni kile misa koise koina tai ke explanation call mati kena, nohole tai ke apology matibo naki? Nohole moi khan etu kotha la toh moi khan seriously mon te bhabna kurina moi khan change anibole try kuribo naki? Aro youngster khan bi etu hosa la bi, etu kotha tu misa na hosa ase, etu bhabna kurina moi khan etu karne ekbar bhabna kuri sabo naki? Moi laga bhabna toh, moi laga mon toh, moi share kuribo mon hoa toh, etia koa nishina, Nagaland nishina, India la constitution te bi alag moi khan karne kanun likhi na ase, alag freedom ase. Aro busti busti te church ase. Aro alag state te napa, Nagaland bhitor te NGOs organization bishi ase. Students ase, youth ase, women organization ase, aro dangor dangor organization ase. Aro moi khan la society tu pura Nagaland tu ekdam society huru para dangor loina moi khan tu eneka la ekta state ase. Etu ke sai hisab te iman protection pai ase, iman moi khan laga society karne, moi khan Naga laga upliftment karne, Naga age jabo karne, iman alag alag society, alag alag group, aro alag alag teaching khan Nagaland te alag state para bi bishi moi khan ke ena kuri ase. Aro sobse dangor kotha toh moi khan Nagaland for Christ koi. Aro Christianity laga ekta moi khan la biswas etu ke sai jale, Christianity khan toh manu ke nathokabo lage, biya kam nakuribo lage. Etu laga moi khan la teaching ase. Etu ke moi khan follow kura laga ase. Aro ketia bahar te jai sabo, bahar manu khan moi khan ke bishi expectation thake. Aro bahar la manu khan moi khan ke toh etia koa nishina Christian state ase, bhal state ase, imandar ase koina bishi expectation thake moi khan ke. Aro moi khan la dharam te bi koa nishina biya kam kura, biya misa kotha koa tu biya ase koina moi khan tu etu ke ekdam believe kura laga. 98% moi khan tu Christian etu ke believe kura laga moi khan jat ekta ase. Aro koa nishina Nagaland for Christ koina moi khan nichur para bi eneka koi ase. Aro Nagaland te justice khan karne, ki ki development karne, etu ke moi khan ke fight kuribole la, moi khan la group bi alag ase moi khan ke. So, iman thaki kena, iman protection thaki kena, Nagaland tu etia tu sobse sundur. Koa nishina etu, manu khan para koa nishina Switzerland of India koa nishina, sobse sundur, sobse bhal. Developmental line te hoile bi, ki ki line te hoile bi, eneka hobo lage laga chance bishi ase. Hoile bi, Etia laga manu para koa nishina, moi khan laga jaga te sai jale toh, etu toh ulta hoi kena ase. Bishi dangor pap hoi kena ase. Etu kile koile, apni khan, moi khan voice raise nakura para. Moi khan suku toh dikhi ase. Hoile bi etu ke moi khan biswas nakure. Corruption ase koi, etu ke biswas nakure. Misa ase koa manu khan bishi thake. Aru etia koa nishina newspaper sai sabi. Etia Dimapur la kotha koi ase. Dimapur duita city ase, dangor city, Kohima aru Dimapur. Aru Dimapur commercial city ase. Hoile bi Dimapur la city ke ekbar berai saise koile bi, rasta tak bi bhal nohola moikhan laga ekta ase. Aru Kohima te saile bi, bisi bhag toh rasta bhal nohoa laga moikhan etu situation ekta ase. Town te bi planning karne town committee khan bi thake. Town committee khan hotai etia bi moikhan election ahibole ase. Etia election ahibole la etu kotha koi ase. Aru etu election hoina 5 years term kiman term kurina moikhan etu town committee khan, town planning khan moikhan eneka elect kurina eneka thake. Aru kiman tax ase, ek din karne kunba garib manu sabji loi kena town la road side te hoile bi tai stall lagai dibo. Etu ke bi tai lagai na mane 1 ghanta bi nohobo. Hoile bi etu ke committee khan ahi jabo tax lobole. Iman active ase moi khan toh. To moi khan eneka active ase koile, moi khan iman bhal ase koile, etia koa nishina moi khan la iman moi khan la society iman bhal ase koile, kile manu khan moi khan Nagaland tu backward ase koi ase? Kile manu khan toh moi khan ke impress hoa nai koi ase? Aru tai khan para koa toh misa na hosa kotha koi ase? Koa nishina, Dimapur town tu etia tu pura non local phota hoi jaise. Non local khan ke etu sukur chula la nohoi. Dimapur te eneka happen hoi. Dimapur te dukandar para moi khan ke misa kobole try kore. Nohole dam moi khan ke thokabole try kore. Alag state ke thaki na, Delhi, Mumbai ke thaki na, ketia moi khan Nagaland ahe, rate khan toh, dam khan toh saman original napai, aru rate khan toh bishi mangi na moi khan ena thake. Aru ketia etu ke moi khan bargaining kuribole shuru hoi, tai khan ki koi, ekdam phota ni tai toh malik matibo koi. Aru malik matibo ni etu jhagra kuri shuru hoi. Aru malik kon ahe? Moi khan Naga manu ahe. Aru etu manu para toh ekdam etu, even India ke bi illegal kura Bangladeshi khan, etu tai khan ke etu migrate kuri na aha khan, India manu bi nohoa khan, Dimapur phota. Aru tai khan toh etu malik hoi kena ase. Etia, after some few years, Dimapur ke toh moi khan toh berabole bi naparibole la kotha ase. Sob dangor dangor business, dangor dangor dukan, sob occupy kurina ase. Dimapur te moi bi Naga ase koina, ekbar proud kurina berai sabi toh naparibo, moi toh napare. Pura Bangladeshi khan para kabja kurina ase. Aru etu tai khan ke blame kuribole la nohoi, tai khan kabja kuribole laga weakness moi khan laga ase. Kile, moi khan kuribole la kam tu tai khan ke kore. Aru especially election time te moi khan vote lobo karne manu khan ke mate. Aru Bangladeshi khan etu collect kuri kena ekta huru bosti bonabole kosis kore. Tate koa nishina VDB secretary bonabo, tate council chairman hobo koina. 10ta 20ta Bangladeshi khan mati na nichu la mati olop kini lobo, etu ke ghor bonai loi, etu ke bosti bonai loi. Aru etu para toh tahan toh etu bosti la scheme ki ki la hobi, etu khabo koina tahan toh ena ani loi. Aru etu la badli tahan ke jaga te, etu la badli ke jaga te, aru etu ke tahan thake. Aru etu la full protection tu moi khan Naga manu para tahan ke dia ase. Hoi, iman tak toh bhal ase. Hoile bi ketia etu bacha khan toh dangor hoi ase, etu manu khan toh kam toh imandari kuri ase. Moi khan toh boss, ekta sabji kinibo karne bi tahan ke pothabo. Sabji la rate kiman ase, etu bi najane moi khan toh. Ekta malik ase koina. Hoile moi khan la ekta pagal pan, moi khan la pakla ekta. Aru ketia tai khan la bacha khan dangor hoi jabo, business la hoile bi, khan toh pura establish kuri na, tai khan toh kabja kuri loi ase market toh, Dimapur te hoile bi. Aru last ke khan tai khan puisa hoi kena, last ke ki koi, moi khan toh nathaka ke manu ke thaka nishina dekhabole, election time te ki ki ena kuribole karne toh, etia laga amni first te miya bacha, amni la ghor te manu pali na thaka, ena ana tai khan la puisa udhar loi amni. Tai khan la puisa toh amni loan te lobo. Tai khan kile mane business kurina tai khan dangor hoi jabo. Apni loan loise, etu khorabole bi napare. Etu khorabole napara para toh apni laga privilege, apni laga future, apni laga bacha khan bi tai khan ke opor full take kuri ase. Etia toh moi khan boss kuri ase, moi khan malik ase koina. Hoile bi poisa bi tai khan di ase. Dimapur te saile sabse dangor dangor gari khan, luxury gari khan toh sob plains manu khan ke ase. Dangor dangor hotel hobe, dangor dangor dukan khan hobe, kun kun manu ke ase? Sob toh plains manu khan ke ase. Poisa ki ki la funding kun kure? Election time te moi khan ekjon ekjon ke mara mari kuribo karne poisa kun pra funding kure? Tai khan pra kuri ase. Ena hoina to pura corruption to ekta pra nohoina moi khan suru huru huru pra corruption hoina to sob biya hua laga to moi khan to dikha nai, moi khan to sukur bon kuri thaki ase hoile bi manu khan pra dikhi ase etu to. Manu khan pra dikhi ase. Etu karne moi khan to, moi khan la poisa to manu ke dia ase, moi khan la kam to manu ke dia ase, moi khan to misa misi malik ase koina eku najane, pakla nisina moi khan to ena thaki ase. Etu karne moi khan la future bi biya hoi ase. Moi khan etu karne moi khan la eku development bi nai. Jaga bi biya ase. Koa nisina Switzerland of India ase na nai? Nagaland for Christ ase na nai? Nagaland dry state ase na nai? Nagaland manu sob koi, moi la first language te English ase. Nagamese written language tak bi nai. Sob manu English pare koina moi khan expectation ase. Ase na nai? Sobse imandar ase. Justice la hobi, sob protection ase. Society ase, NGOs ase, Nagaland te. Ekdam society kam kore. Saf safai ki ki la advance. Manu eneka bhabna kore. Etu ase na nai? Etu karne moi koi ase. Ek bar youth khan etia ekjon ekjon ke jhagara kuribole kam nai. Ekjon ekjon ke blame kuribo kam nai. Ek bar moi khan mon mili kena first te moi khan educate hobo. First te moi khan knowledge gain kuribo. First te moi khan knowledge la moi ekta ekta ke share kuribo. Ekta ekta ke sukur chula laga ek bar bon kuribo. Kile mane moi khan sukur chula, moi khan jhagara kurina, moi khan mura time te to alag khan to moi khan ke kabja kuri loi ase. Alag khan to moi khan ke control kuri ase. Moi khan najane. Etia Tripura ekta state ase. Tripura ke etia local khan, tate la original indigenous manu khan to city tak te bi ahabole napara la ekta ase. Government service ki khan hoile bi sob tai khan pra loa ekta ase. Aru etia bi etu bi moi khan dikhibo pari ase. Plains manu ase, sakal pura plains manu ase. Aru tai hosa bi plains ase. Hoile bi tai tu moikhan laga citizen bonai dibo karne ahe. Hoile moikhan ke poisa dise, moikhan tu bonai di. Nohole ba moikhan tu election time te tai ke vote karne use kurise. Nohole ba moikhan bosti khulibo koina apni manu laga ba, miya khan tu apni mati na tu apni la bosti bonai dise. Tai ke tu apni citizenship di dise. Etu photo hobo, kitia bi tu Naga nohobo. Aru last ke moikhan tu nichu jaga te kam dibole laga. Moikhan tu eku nohoi, mori jabo. Moikhan la generation khotom hoi jabo. Hoile bi moikhan la bacha khan tu Naga ase koa tu khali history ke thakibo. Koa nisina moikhan la expectation aru reality mili na namili, eneka ase na nai koina moikhan youngster khan ekbar bhabna kuri sabo koina etu la short video ke moi bi etu ke depend kurina kotha koi dia ase. Thank you.